Kaya tribali. Hindi order mo. We have one champion. Sinundan niya eh. Liit lang. Wait lang. Tribali yan. Ito. Red snapper to. Red snapper. Ang tribali. Tribali, hindi ko magalaw. Tribali ako. No, small amber. Kaya abot mo yung net. Minsan ko dyan lang sa pailalim ng kanya eh. Amor to. Pag naman. Pating. Parang kan eh, red snapper. Yatay. Tiwala lang. Yun o. Walang kanduli. Barakuda pala no. Ha? Ah, puti. Ano? Tribali. Ha? Tribali. Tribali ba? At shari. Sharing malaki. Hihi. Oh, laki. Snapper. Snapper. Andiyan. Hindi ko makita. Oh. Yan. Sabi ko red snapper eh. Yun. Yehey. Laki. First catch. Strike din no. Red snapper. Yes. Bisado ko na hindi ang galaw pa lang eh. Red snapper? Yeah. Big one. Piece of Sko. Strike. Yan na, bisa sila. Red snapper. Oh, nasa ligtas pala. Now when it come out, when you bring the fish, you move close to the border. Red snapper din yan, isko. Asan na yung pan? Laki na pala. Laki. Nakulayan. Maybe 4 kilo. Ha? Ang laki. Wala eh. Red snapper daw eh. Ay, upper din. Gorgs. Oh, yun dito Pre. magkakan. Magnet kay ko ano. Ay, hindi, okay na. Red snapper. Magaan. Amor. Magaan. Ah. Amor. Okay lang, Yan magaan. na. Red snapper. Ang gamit mo, pre? Blue. Ha? Blue. Ang gutor. Kaya.